Enginn óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar With cold berserkir pressure. Gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Óður, óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, máður rauður. Kill eyes every man dead. Seal bætist. Wearing. Hamrin breytist, jólin brennur. Riddir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir. Gleymum sársauka. Drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Öxar í ærum, járn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég óhara. Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Hér liggur hver maður dauður. Valhalla. Bærin. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar. Berserkir. Gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood.
hönd. Verin næsa jörnin hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Teða sóls, teða bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Valhalla. Silence! Skipbærinn hönd. Skipbærinn hönd. Skipbærinn hönd. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildi og brennur. Dít í skjöldin, brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfenna. Berserkir. Gleymum sársauka. Forget the pain. Drikkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar.
Hamrinn breytist, húðinn brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldinn, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Claimum sársauka, forget the pain. Drekk í blóð, drink the blood. Óður, ómið, madness, madness. Með hamrammur fer ég þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í höfn. Fire in eyes, siren in hand. Slítum sálir, slítum börn. Tear the souls, tear the bones. Björnen, I am the bear. I am the wicked ulfurinn. I am the one. Róðinn á mig. Madness, madness. Hamrammar fer ég yfir þig. Gonna go over you. Eldir kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Her liggur hver maður dauður. Here lies every man dead. Óðinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Dýr í eðum rennur. Bít í skjöldinn, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir. Gleymum sársauka, for the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Róðinn á mig. Madness, madness óðinn ei. Hamram fer ég yfir þig. Some is strong, I go over you. Eldur í augum, járn í höfn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég Björnen. Róðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead.
breykist húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennara, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óður, óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn, ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður reyður. Kill lies every man dead. Síl bætist, Wellin. Hamrin breytist, jólin brennur. Rindir í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, drink the blood. Óðinn á mig. Hamra mér fer ég yfir þig. Þær í ærum, járn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn, ég óhara. Óðinn á mig. Hamra mér fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Hér liggur hver maður dauður. Bærin. Hamrin breykist, húðin brennur. Vildir í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur
blóðið frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka, forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Húðin á mig, Sadness, Odin á sig. hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here. Eldur í augum, járn í hönd. Fear in eyes, I yarn in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Húðin á mig, hamram fer ég yfir þig. Viðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur þar meður var. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him, run. Shield by him, shield by him. Hamrinn breytist, húðin brennur. Hildi og brennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Lát bræmal róar.
side. Love hennar, Wolfcoats, berserkir, bear shirts, kleifum sannsjóka, forget the pain, drekki blóð, drink the blood. Óður, óminn, madness, madness. Með hamrammur fer ég þig, set strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd, fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum börn, tear the souls, tear the balls. Segja björnum, I am the bear, I am the wind. Ég úlfurinn, I am the one. Róðin á mig. Madness, madness. Hamrammar fer ég yfir þig, Hector I go over you. Eldir kemur svartur og rauður, Death comes black and red. Her liggur hver maður dauður, Here lies every man dead. Hamrinn breytist, húðin brennur, Hildir í eðum rennur, Bít í skjöldin, brjótum tennur, Engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð, drink the blood. Róðin á mig. Madness, madness og þín nei. Hamram fer ég yfir þig, Some strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd, Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg, Dauðinn kemur svartur og rauður, Death heldur hver
húðin brennur Bístýr í eðum rennur Bít í skjöldin brjótum tennur Enginn óvinnur frá oss rennur No enemy runs from us. Úlfennar Wolf calls Berserker Ration. Gleymum sársauka Forget the pain. Drekkið blóð Drink the blood. Óður, óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönn Ég björninn Ég úlfurinn Low primal rúa Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður reiður. Here lies every man dead. Seal bætist Æjú. Hamrin breytist, jólin brennur Rindir í eðum rennur Hít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinnur frá oss rennur Úlfennar, berserkir Gleymum sársauka Drekkið blóð, drink the blood Óðinn á mig Hamra með fer ég yfir þig Sær í ærum, járn í hand Slítum sálir, slítum bönn Ég björninn Ég óhara Óðinn á mig Hamra með fer ég yfir þig Dauðinn kemur svartur og rauður Hér liggur hver maður dauður Valhalla Sæle Shield Bærin Hamrin breytist, húðin brennur Vildýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinnur frá oss rennur
slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærin, Silbærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Hildi og brennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfennar, Berserkir, gleymum sársauka. forget the pain. Drikki blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am Yellow Wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar.
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þig. You're the strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure, gleymum sársauka, forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn.
Shield bætist Hamrin breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Víti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæn. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield bætinn. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Víti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, Natnes, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shams from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him.
breytis húðin brennur Vildi og rauður Bít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfenna Berserkir Gleymum sárstuga Forget the pain Drekki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am the wolf Hóður, hóður, hóðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bund Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látbræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from my Sar, love hennar, wolf coats Berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drekki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Six strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd Tear the souls, tear the balls Björnen I am the bear I am the wolf Ég úlfurinn I am the wolf
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnin! Ég björnin! Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, býstýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin, ég úlfurinn, low primal rúa. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rindir í
skjöldin brjótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svint og blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Sær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here, veldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þig. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, Wolf calls, berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain, drekkið blóð. drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist. Hamrin breytist, jólin brennur.
Tjöldin brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Vexær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, silence. Shield, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts, gleymum sársauka.
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness of the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist. Hamrin breytist, jólin brennur.
Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bensær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Til húðin brennur Hildi og brennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfenna Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húðin á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am Yellow Wolf Hóðin á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Lát primal róar Húðin á mig Hamran fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from my side Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts Gleymum sársauka Forget the pain
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður reyður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur.
Vildir í æðum rennur, hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, flekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bensær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég er Bjarni, ég er óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka, forget the pain, drukkið blóð. drink the blood. Húðinn á mig, Sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. I'm strong, I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd, Fear in eyes, I yarn in hand. slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég er björninn, ég er íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærin, run. Silbærin, ha.
Húðin brennur, Hildi í og brennur Hvít í skjöldin brjótum tennur, Engin og vinur frá oss rennur Eldfenna, Berserkir gleymum sársúka, Forget the pain Drikki blóð, Drink the blood húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig, eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björnen, ég er úlfurinn. I am the wolf. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig, eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn, ég er úlfurinn. I am the wolf Látræmal róar. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig, hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur, villt dýr í eðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur, enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts, Gleymum sársauka
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þig. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin nóvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bitings. Hamrin breytist, jólin brennur.
skjöldin brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, þrekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, Sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breykist, húðinn brennur. Vildýr í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
húðin brennur Hildi í og brennur Hvíti skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfennar Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björninn Ég er úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björninn Ég er úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a Sal, love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drikki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Sick strong, I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, siren in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the balls Björnen I am the bear I am the wolf Ég er úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig. Madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bitings. Webbing.
Hamrin breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Með þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Óðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shams from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him,
Hamrabreitis húðin brennur Hildi í og brennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfenna Berserkir Gleymum sárstuga Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Hér liggur ber maður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from my Side Love hammer Wolf coats Berserkir Bear shirts Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the balls
hammer fer ég yfir þig. I gonna go over you. Eldir kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Her liggur hver maður dauður. Here lies every man dead. Ha! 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 Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. For the pain, drekkið blóð, drink the Óðinn á mig. Madness, madness Óðinn nei. Hamram fer ég yfir þig. You're the strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, what codes? Berserkir, pressure. Gleymum sársauka, forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn.
Hamrin breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Híti skjöldin, grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Bærin, hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Óðinn á mig, Natnes, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shams from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Sætis húðin brennur Hildi í og gremur Víti skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfennar Berserkir Gleymum sársúka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bund Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a Side, love hammer, wolf coats, berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drekki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, siren in hand
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Over, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björn.
Bæring breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svitað blóð. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, bearsets, gleymum sársauka. Forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him. Ha! Ha! Ha!
rennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfenna, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the bones. Björnen, I am the bear. I am the wolf. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óður.
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnin! Ég björnin! Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Over, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björn!
Hamring breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Vexær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shams from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him, run! Ha! Ha!
Embætis húðin brennur Hildi og brennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfenna Berserkir Gleymum sárstuga Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður Silent! Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from us side Love hennar, wolf coats Berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drikki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Set strong, I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd Tear the souls, tear the balls Björnen, I am the bear I am the wolf Ég úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur. Engin nóvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, ration. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnen.
Hamrin breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bensær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óháran. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, Sæle. Skil, bærin. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Comes from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Skilbærinn, kvöldur. Ha! Ha!
tennur Hildi í og brennur Bít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfennar Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am Yellow Wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bund Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óðinn á mig Hamram ber ég yfir þig Her liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a Side, love heaven, wolf coats, berserkir, bear shirts, Gleymum sársauka forget the pain, drikki blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, madness, madness, Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, fire in eyes, siren in hand. Slítum sálir, slítum bönd, to the souls, to the bones. Björnen I am the bear, I am the wolf, Ég úlfurinn I am the wolf.
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig, madness, madness og því nei. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen! Ég björnen! Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Over, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin, ég úlfurinn, lát Primal rúa. Over,
breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, flekkið blóð, svitað blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Vexær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, peasants, gleymum sársauka, forget the pain, drukkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, herein næsa jarn í hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
breytis húðin brennur Vildi í og brennur Víti skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfenna Berserkir Gleymum sársjúka Forget the pain Drink the blood Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björnen Ég er úlfurinn I am Yellow Wolf Hóður, hóður, hóðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björnin Ég er úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from our side Love hennar, wolf coats Berserkir, bear shirts Claim himself sáka, forget the pain Drink í blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the bones Björnen, I am the bear I am the wolf Ég er úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnin! Ég björnin! Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, býstýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin, ég úlfurinn, Lord Primal Rúa.
til stjólinn brennur, reyndir í æðum rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Sær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Húðin breytist, húðin brennur Hildi í og draumur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfennar Berserkir Gleymum sársúka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björnen Ég er úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bund Ég er björnin Ég er úlfurinn I am the wolf Látpræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from my Sær, love hennar, wolf coats Berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drekki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you Eldur í augum, jarn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd Tear the souls, tear the balls Björnen I am the bear I am the wolf Ég er úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
hér gleymum sársauka Drekkið blóð, svínt og blað óðinn á mig Hamramur fer ég yfir þig Æsar í ærum, jarn í hand Slítum sálir, slítum band Ég Bjarni Ég óhara óðinn á mig Hamramur fer ég yfir þig Dauðinn kemur svartur og rauður Hér liggur hver maður dauður Valhalla Sæle Shield Bærin Hamrinn breykist, húðinn brennur Vildir í æðum rennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Enginn óvinnur frá að strennur Úlfennar Wolfcoats Berserkir Berserks Gleymum sársauka Forget the pain Drekkið blóð Drink the blood Óðinn á mig Madness óðinn á sig Hamram fer ég yfir þig Shots from I go over here Eldur í augum, jarn í hönd Fear in eyes, jarn in hönd Slítum sálir, slítum band Tear the souls, tear the bonds Ég björninn Ég íðurinn Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Ha! Ha! Shield by him, come! Ha! Ha! Shield by him, ha! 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 Shield by him, ha! Order!
breytis húðin brennur Hildi í og brennur Víti skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfennar Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björnen Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Eldur í augum, jarn í hönd Slítum sálir, slítum bund Ég björnin Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Hamran fer ég yfir þig Her liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a Sær, love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts Gleymum sársauka, forget the pain Drikki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Sick strong, I go over you Eldur í augum, jarn í hönd Fire in eyes, siren in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the balls Ég björnen I am the bear I am the wolf Ég úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnin! Ég björnin! Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin, ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
rauður rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin bljótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svínt og blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bensær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildýr í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Nætis húðin brennur Vildi og brennur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfenna Berserkir Gleymum sársjúka Forget the pain Drink blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björninn Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björninn Ég úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from our side Love hennar, wolf coats Berserkir, bear shirts Gleymum sársjúka, forget the pain Drekki blóð, drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Set strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the bones Björninn, I am the bear I am the wolf Ég úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness of the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennara, With cold berserkir, pressure, gleymum sársauka, forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist, Hamrin breytist, jólin brennur inn.
skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Jill, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Sem strong I go over here, veldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
húðin brennur Hildi í og brennur Bít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfenna Berserkir Gleymum sársúka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björnen Ég er úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björnin Ég er úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur No enemy runs from my Side Love hennar Wolf coats Berserkir Bear shirts Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Shit, strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd Tear the souls, tear the bones björnen I am the bear I am the wolf Ég er úlfurinn I am the wolf
Hamrin breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
skjöldin brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brennur Vildi í og brennur Hvíti skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Eldfennar Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björninn Ég er úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég er björninn Ég er úlfurinn I am the wolf Látræmal róar Óður, óður, óðinn á mig Áfram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a Sar Love hennar Wolf coats Berserkir Bear shirts Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Six strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the balls Björnen I am the bear I am the wolf Ég er úlfurinn I am the wolf
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Óðinn á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
til stjólinn brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin bljótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, Hannes, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Comes from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Herein næsa jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the balls. Björnen, I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness of the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lóð Primal Rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Þrekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óháran. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shem strong, I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
grátum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, siren in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the bones. Ég björninn, I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, býstýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, Wolf cold, berserkir, ration. gleymum sársauka, Forget the pain, drekkið blóð. drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes
rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óháran. Óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breykist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka. forget the pain, Drekkið blóð, drink the blood. húðinn á mig. Sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Come strong, I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, I yarn in hand. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Húðinn á mig, hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Hér liggur vermeður var. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærinn, Silbærinn,
grátum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikki blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am Yellow Wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikki blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, madness, madness. Með hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, býstýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfur.
til stjólinn brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Flekkið blóð, svitað blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Æsar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drukkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærin,
brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. Eldfenna, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drink the blood. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Loud primal roar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drink í blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Set strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, siren in hand. Slítum
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn.
til stjólinn brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bensær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég björni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, veldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfenna, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from my side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Með hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, Wolf codes, berserkir, ration. gleymum sársauka, Forget the pain, drekkið blóð. drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn.
Dagsinn breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blóð. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Vegsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
grátum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am Yellow Wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Með hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rindir í
skjöldin brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Grátum tennur, engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain. Drikki blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikki blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn. Madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, siren in hand. Sleep
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnin! Ég björnin! Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin, ég úlfurinn, Low Primal Rúa. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rindir í
skjöldin grjótum tennur, enginn á við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð. drink the blood. Húðinn á mig, Sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. strong I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd, Fear in eyes, I yarn in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Húðinn á mig, hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, death comes black and red. Hér liggur þær meiður var. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærin, run. Silbærin,
rennur. Enginn og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð. Drink the blood. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from my side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikkið blóð, drink the blood. Óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand.
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig, madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þig. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin, ég úlfurinn, low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður rauður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rittir í
skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svita blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Vexær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Some strong I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Six strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness og því nei. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Róðin á mig, Hamram fer ég yfir þig. döðin kemur svartur og rauður. Heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Over, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Low primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður breiður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rindir í
Þjóðin brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfeðar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfeðar, wolfcoats, berserkir, berserks, gleymum sársauka. Forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Comes from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur, engin og vinur frá oss rennur. Elfenna, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig, áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig, áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig, áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur, villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Með hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd, fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the balls. Björninn, I am the bear, I am the wolf. Ég úlfurinn, I am the wolf. Óður, óður,
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the day. hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen! Ég björnen! Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead! Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennara, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Over, óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin, ég úlfurinn, Low Primal Rúa. Óðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður reyður. Here lies every man dead. Seal bætist, Hamrin breytist, jólin brennur, rittir í
Skjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Flekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég björninn, ég óhara. Óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drukkið blóð. Drink the blood. Úðinn á mig. Sadness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
Húðin brennur, Hildi í og bregður hvít í skjöldin brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur Eldfenna, Berserkir gleymum sársauka, Forget the pain drekki blóð. Drink the blood Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björnen, ég er úlfurinn. I am the wolf. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björnin, ég er úlfurinn. I am the wolf Látræmal róar. Húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from my Side, love hammer, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drekki blóð, drink the blood. Óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Set strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bones. Ég er björnin I am the bear. I am the wolf. Ég er úlfurinn I am the wolf.
breytist, húðin brennur, hins dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Róðin á mig, madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þig. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig, Hamram fer ég yfir veg. döðin kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin nóvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur fer, maður breiður. Here lies every man dead. Seal bætist, hamrin breytist, jólin brennur, rindir í
hönd. Verin næsa jörnin hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Valhalla. Silence! Skipperinn kom. Skipperinn. Skipperinn. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildi í og brennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfenna. Berserkir. Gleymum sársauka. Forget the pain. Drikkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig.
slítum bönn. To the souls, to the balls. Björnen, I am the bear. I am the way. Ég úlfurinn. I am the one. Hamrinn breytist, húðin brennur, dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, enginn óvinur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. For the pain, drekkið blóð, drink the blood. Róðin á mig. Madness, madness og þín nei. Hamram fer ég yfir þeim. Some are strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég Björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur.
Úlfennur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar With cold Berserker ration. Gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Óður, óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamra með fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Ég liggur vel, maður rauður. Ég læs every man dead. Seal bætist. Webbing. Hamrin breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir. Gleymum sársauka. Drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamra mér fer ég yfir þig. Þær í ærum, járn í hand. Slítum sálir, slítum bönn.
járn í hönd. Verin næsa járn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Skipari, skipari. Hamrinn breytis, húðin brennur. Hildi og brennur. Hvít í skjöldin, brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Elfenna! Berserkir. Gleymum sársauka! Forget the pain. Drykki blóð! Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig! Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Hóður, hóður, hóðin á mig! Hamran fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig!
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the day. Hamram fer ég yfir þeir. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Ration. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal
Sílbætis Hamrin breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, Sæle. Sílbærin Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, úðinn á mig, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Veldur í augum, jarn í hönd. Slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Ha! Ha! Sílbærin
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnen. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from my side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, siren in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the bones. Björnen, I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
óðinn á mig. Madness, madness. Hamramar fyrir ég yfir þig. Don't I go over you. Eðir kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Her liggur hver maður dauður. Here lies every man dead. Ha! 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 Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur, enginn óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. For the pain, drekkið blóð, drink the blood. Óður, óðinn á mig. Madness, madness, óðinn ei. Hamram fer ég yfir þig. Show me strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Být í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, what comes? Berserkir, ration. Gleymum sársauka, forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum
breytist, jólin brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, flekkið blóð, svitað blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drukkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfenna, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drink the blood. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Her liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drink í blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the bones. Björnen, I am the bear. I am the wolf. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
make madness, madness. Hann rammar fyrir ég yfir þig. Act on I go over you. Eldir kemur svartur og rauður. Death comes black and red. Her liggur hver maður dauður. Here lies every man dead. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. For the pain, drekkið blóð, drink the blood. Róðin á mig. Madness, madness og þín nei. Hamram fer ég yfir þig. Some is strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, what calls? Berserkir, pressure. Gleymum sársauka, forget the pain. Drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bæn.
breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svita blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrin breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, sadness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shut strong, I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brennur Hildi og draumur Hvít í skjöldin brjótum tennur Engin og vinur frá oss rennur Elfenna Berserkir Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Húður, húður, húðin á mig Áfram fer ég yfir þig Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björninn Ég úlfurinn Eldur í augum, járn í hönd Slítum sálir, slítum bönd Ég björninn Ég úlfurinn I am the wolf Lát primal roar Óður, húðin á mig Hamram fer ég yfir þig Hér liggur ber maður dauður Silent Hamrinn breytist, húðin brennur Villt dýr í eðum rennur Bít í skjöldin, brjótum tennur Enginn óvinur frá oss rennur None mýrans from a side Love hennar Wolf coats Berserkir Bear shirts Gleymum sársauka Forget the pain Drikki blóð Drink the blood Óður, óður, óminn, óminn Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Six strong I go over you Eldur í augum, járn í hönd Fire in eyes, iron in hand Slítum sálir, slítum bönd To the souls, to the balls Björnen, I am the bear I am the wolf Ég úlfurinn I am the wolf Óður, óður, óðinn á mig Madness, madness Hamramur fer ég yfir þig Don't I go over you Eldir
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Óður, óður, óðinn á mig. Madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björninn. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, bljótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Shield, bærin. Hamrinn breytist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, Hannes, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him, come. Ha! Ha!
brjótum tennur, engin og vinur frá oss rennur. Elfenna, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain. Drikki blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn, ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikki blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn. Madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. To the souls, to the balls. Björninn, I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness of the name. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur. Bístýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death comes
til stjólinn brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svint og blað. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég björninn, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Sjel, bærin. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka. forget the pain, Drekkið blóð, drink the blood. húðinn á mig, Sadness, óðinn á sig. hamram fer ég yfir þig. Comes from I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd, Fear in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Húðinn á mig, hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, death comes black and red. Hér liggur vermeður mauður var. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Silbærin,
grátum tennur, engin og vinur frá oss rennur. Eldfenna, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig, hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn, ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig, hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn, ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig, hamram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from my side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd, fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bones. Björninn, I am the bear, I am the wolf. Ég er úlfurinn, I am the wolf. Óður, óður,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the name. Hamram fer ég yfir þig. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death
skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svitað blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, Sæle. Skil, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvít í skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Húðinn á mig, madness, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shouts from I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Claim sársauka, forget the pain. Drekk í blóð, drink the blood. Óður, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, siren in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the balls. I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, now make madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. I go over you. Eldir kemur, svartur og rauður. Death comes,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness of the name. Hamram fer ég yfir þeim. Strong and strong I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Death heldur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn.
breytist, jólin brennur, rindir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, drekkið blóð, svittum blóð. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Þær í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum bæ. Ég Bjarni, ég óhara. Óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drekkið blóð, drink the blood. Óðinn á mig, Hannes, óðinn á sig, hamram fer ég yfir þig. Shut strong I go over here, eldur í augum, jarn í hönd, fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum bönd, tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence! Shield by him,
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð. Drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég björninn. Ég úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain. Drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Shit, strong I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the balls. Björninn, I am the bear. I am the wolf. Ég úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður,
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the day. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Death helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls? berserkir, Pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Lát Primal rúa.
til stjólinn brennur, rittir í æðum rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinnur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svínt og blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Bæsar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, Sæle. Skil, bærinn. Hamrinn breytist, húðinn brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinnur frá oss rennur. Úlfennar, Wolfcoats, berserkir, Berserks, gleymum sársauka. forget the pain. Drekkið blóð, Drink the blood. húðinn á mig. Madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Strong I go over here. Veldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég íðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur. Engin og vinur frá oss rennur. Eldfennar, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd. Slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn. Ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur. Villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from a side. Love hennar, wolf coats, berserkir, bear shirts. Gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, madness, madness. Með hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slít
breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the blood. Róðin á mig, Madness, madness all the name. hamram fer ég yfir þeim. I'm a strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönn, Fire in eyes, iron in hand. slítum sálir, slítum bönn. Tear the souls, tear the bonds. Ég björnen. Ég björnen. Róðin á mig. Hamram fer ég yfir veg. Dauðinn kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, být í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, With cold berserkir, pressure. gleymum sársauka, Forget the pain. drekkið blóð. Drink the blood. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir þig. Eldur í augum, jarn í hand. Slítum sálir, slítum bönn. Ég björnin. Ég úlfurinn. Low primal rúa.
rennur. Hvíti skjöldin grjótum tennur, enginn og við vinur frá oss rennur. Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka. Drekkið blóð, svínt og blað. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Öxar í ærum, jarn í hand, slítum sálir, slítum band. Ég björninn, ég óhara. Óður, óður, óðinn á mig, hamramur fer ég yfir þig. Dauðinn kemur svartur og rauður, hér liggur hver maður dauður. Valhalla, sæle. Skil, bærin. Hamrinn breykist, húðin brennur. Vildir í æðum rennur. Hvíti skjöldin brjótum tennur. Enginn óvinur frá oss rennur. Úlfennar, wolfcoats, berserkir, gleymum sársauka. Forget the pain. Drekkið blóð, drink the blood. Úðinn á mig, madness, óðinn á sig. Hamram fer ég yfir þig. Shots from I go over here. Eldur í augum, jarn í hönd. Fear in eyes, jarn in hönd. Slítum sálir, slítum band. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn, ég æðurinn. Heavy breathing. Ha! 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 Valhalla! Silence!
brjótum tennur, engin og vinur frá oss rennur. Eldfenna, berserkir, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Húður, húður, húðin á mig, áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn, ég er úlfurinn. I am Yellow Wolf. Hóður, hóður, hóðin á mig, áfram fer ég yfir þig. Eldur í augum, járn í hönd, slítum sálir, slítum bönd. Ég er björninn, ég er úlfurinn. I am the wolf. Látræmal róar. Óður, óður, óðinn á mig, áfram fer ég yfir þig. Hér liggur ber maður dauður. Silent. Hamrinn breytist, húðin brennur, villt dýr í eðum rennur. Bít í skjöldin, brjótum tennur, enginn óvinur frá oss rennur. None mýrans from our side. Love hennar, wolfcoats, berserkir, bear shirts, gleymum sársauka, forget the pain, drikkið blóð, drink the blood. Óður, óður, óminn, óminn, madness, madness. Hamramur fer ég yfir þig. Set strong, I go over you. Eldur í augum, járn í hönd, fire in eyes, iron in hand, slítum
Óðinn. Hamrinn breytist, húðin brennur, hið dýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. Norðurnar, Úlfennar, berserkir, gleymum sársauka, for the pain, drekkið blóð. drink the Óðinn á mig. madness, madness all the day. Hamram fer ég yfir þeim. I'm strong, I go over you. Eldur í augum, jarn í hönd. Fire in eyes, iron in hand. Slítum sálir, slítum bönd. Tear the souls, tear the bonds. Ég björninn. Ég björninn. Óðinn á mig. Hamram fer ég yfir veg. Döðin kemur svartur og rauður. Helgur hver maður dauður. Here lies every man dead. Breytist, húðin brennur, bístýr í eðum rennur, bít í skjöldin, brjótum tennur, engin óvinnur frá oss rennur. No enemy runs from us. Úlfennar, What calls berserkir, pressure?